Munasqa hermanoy, Diospaj palabrallan sonqochariwasunman kay llakiykunaspi, kay waqaykunaspi. Ajinallatataj kay jallp'apatapiqa kanqa waqay, nanay, sufrimiento. Kay semanalla noqa tatayta p'ampayuni y jatun llakikuy sonqoypi tiyan. Pero sin embargo kay Diospaj palabranta ñawirejtiyqa jatuntamanta Bibliaqa sonqochariwan. Bibliaqa niwan wañusqasqa puñusallanku, trompeta sonarejtinkama jatarimunqanku. Chayrayku kay semana entero llakiypi kani, niyta munani Señorta, Señor kutimullayña papasuywan tinkuyta munani. Usqhayllata Señor jamuy. Pero Diospaj palabranqa niwan evangelio kay mundo enteropi predicakojtin chanta recién Jesús kutimonqa nin. Yanapana hermanos evangelio predicayta. Maypichus kasanki wasiykipi, llaqtaykipi kasanki, predicay evangeliota paypaj munakuyninmanta willay runasma. Pero ama runasmanqa juzgallaychu, runasmanqa willariy. A veces noqanchejqa señalanchis pay huchasapa, pay huchasapa nispa. Mana. Noqanchejqa predicananchis tiyan munakuywan. Mashkha kutitapis willay evangeliomanta, ni hayk'a suficientechu, siempre faltanqarajpuni. Chayrayku kay semana entero parlarisanchis nispa ajina fundamentos de la profecía. Maypichus kay profecías Bibliapi parlariwanchis Jesuspaj kutimuyninmanta, niraj Jesús jamuyninmanta imachus pasanqa, imachus ñawpaqpi pasasqa, chaykunamanta kay profecías parlariwanchis. Pero kay semana estudiarinchis Diospaj santidadninmanta, may chhika santotaj Dios, may chhikataj munakuynin, may chhikataj misericordian. Chaymanta kunan ñawpaqman risun ajinata nispa. Maypichus estoy aquí, heme aquí, envíame a mí. Ajinata niwanchis. Isaías hatun t'aqaynin 6, huch'uy t'aqaynin 5 nin ajinata. Entonces dije, ay de mí que soy muerto, porque siendo hombre inmundo de labios inmundos, habitando en medio de pueblos inmundos, han visto mis ojos al Rey Jehová de los ejércitos. Kaypi nisan Diospaj palabra. Entonces dije, ay de mí que soy muerto, porque siendo hombre inmundo de labios y habitando en medio de pueblo que tiene labios inmundos, han visto mis ojos al Rey Jehová de los ejércitos. Imaynapitaq yachawaq qam preparasqachus Señorpaq kutimunanpaq kasanki manachus? Imaynapitaq yachawaq Diospaq yanninpichus kasanki manachus? Qhawariy. Isaías uj hatun profeta Diospata. Payqa nin ajinata noqa kani huchasapa, noqa kani inmundo. Pero Diosta rikuni. Qan astawan huchasapa sientikunki chayqa astawan qayllapi Diosmanta kasanki. Astawan santo creekunki chayqa astawan karunchasqa Diosmanta kasanki. A veces noqanchejqa runasllata condenayta munanchis. Ninchis haqay huchasapa, haqay ajina, haqay cristianosqa ajina kanku, ajina kanku. Chaypi cuenta qokuyma Diosmanta astawan karunchasqa kasanki. Astawan Diosman qayllamunki chayqa astawan misericordiayki tiyan. Astawan munakuyniyki tiyan. Astawan fuerzawan evangeliota predicanki. Diosmanta karunchasqa kasanki chayqa runasllata juzgayta munanki. Y ajinallatataq runasllamanta malta parlayta munanki. Y chantataq mana predicayta munankichu. Munasqa hermanoy kay Diospaj palabranman astawan ñawpaqman risun maypichus niwanchis ajinata. Isaías hatun t'aqaynin 6, huch'uy t'aqaynin 8 nin ajinata. Después oí la voz del Señor que dijo, ¿a quién enviaré? ¿Quién irá de parte de nosotros? Entonces yo respondí, heme aquí, envíame a mí. Munasqa hermanoy kaypi Dios nin ajinata kunan pitaq rinqari predicamuqri, pitaq noqanchikmanta willaq rinqari, y kaypitaq Isaías nin, Señor, noqa kaypi kasani, noqa evangeliota predicamusaq. Noqata kachaway, Señor. Qan dispuestochu chayman kanki. Qan niwaqchu, a veces iglesiapi faltan predicadores. Nin, pitaq kunan predicanqari? Mayqintaq predicariwasunmari mana predicador chamuqtinqa? A veces ni pi predicayta iglesia ukhupi munanchu. Kusa kanman qan niwaq noqa predicayta munani. O pastorniykita mask'ay niy, kay sábado noqa predicayta munani, qhipan sábado, qhipan semana noqa predicayta munani. Predicay hermanoy. Ama predicación uyariqllachu riy, preparakuy Diospaq palabranwan. Mana qampata ganas predicanaykipaq tiyan chayqa. Manaraq Dios sunquykipi kawsanchu. Sunquykipi kawsanman Dios chayqa qanqa anchita ganasniyuq predicanaykipaq kanman. Predicacionqa mana uj donchu. Predicacionqa uj obligación noqanchispata. Runas pusamunanchis Señorman. Ashkha runas wañusanku mana Jesusta riqsispa. Ashkha runas para siempre chinkasanku. Ashkha runas kawsasanku para siempre chinkanankupaq. Uj runa mana Señorpi creen chayqa, nitaq Bibliata ñawin chayqa, nitaq sonqonpi Dios chayqa, nitaq iglesiaman rin chayqa, nitaq predican chayqa, wañusqaña. Kawsasan, purisan, mikhusan, pero wañusqa. Los dos querubines. Pitaq kay querubines kanku? Pitaq kay serafines kanku? Kanku ángeles. Maypichus kay serafinesqa nin Diospa presencianta hallch'anku, Diosta yupaychanku, y kay querubinestaq kanku Diospa guardianesnin hina. Maypichus kaypi Isaías satuntaqaynin kinsa huch'uytaqaynin 24 nin ahinata. Echó pues fuera al hombre y puso al oriente del huerto del Edén querubines y una espada encendida que se removía por todos lados para guardar el camino del árbol de la vida. Chaypi nin Diospaj palabran churasqa nin iskay querubinista jaqay jardín del Edén nisqama maypichus ni Adán ni Eva yaykunankupaq. Paykunaqa lojsimusqankuña, chuqachikamusqankuña chay hucharayku, pero chaymanta nin iskay querubinista Dios churayusqa nin y uj espadatawan nin ninamanta maypichus kay espadaqa ajinata muyuq ni pi yaykunanpaq, ni pi watijmanta kutinanpaq, manaña astawan kay para siempre kawsaymanta sach'amanta mikhunankupaq. Entonces kaypi rikunchis claramente maypichus huchaqa Diosmanta karunchawanchis. Qan mikhusanki siga kay huchamanta chayqa, para siempre wañunki, mana Diospaj glorianta rikunkichu. Pastor, imaynatataq yachayma noqa mikhusasqayta kay huchamanta? Primeramente, mana qan diez mandamientos hallch'anki chayqa huchamanta mikhusanki. Imataq kay diez mandamientos? Primer mandamiento ima niriwanchiktaq? Niriwanchis ama dioskunasta ruwakuychu kay hallp'a patapi. Imataq Dios kanma? Dios kanma qolqey, wasiy, waway. Imapitaq noqa niraq puñusaspa piensani? Hatarispa imapitaq piensani? Entonces chay Dios niyki. Qan qolqepi, familiaykipi, imapi piensanki chayqa chay Dios niyki. Pero mana Dioschu Dios niyki. Chayrayku tutaman hatarinki chayqa Diosma takiriy, Diosma qonqurchakikuy, niraq puñusaspaqa igual Diosma k'umuyuy, yaynallatataq sunquykimanta lojsimunqa chay kallpa predicanaykipaq. Pero mana chayta ruwanki chayqa mana. Primer mandamiento nin ama dioskunasta kay hallp'a patapi ruwakuychu, Diospuni Diosniyki kachu. Qhipan mandamiento nin ama Diospa sutinta qhasipaq uqhariychu, porque Diosqa fuerte y celoso. Qhipan nillantaq ama imagenesta, idolosta, ama t'urumanta, yesumanta ruwakuychu llut'asqasta. Porque Diosqa nin mana chaypichu, Diosqa espíritu. Mana rikunkichu Diosta, pero Diosqa nin qanwan kasan, maypichus kasanki chaywan. Kunan qanwan kasanki chayqa chaypi Dios kasan. Kunan kusisqa kasanki chayqa chaypi Dios kasan qanwan. Qhipan mandamiento nin yuyarikuy sabadomanta. Chay mandamientoqa q'ala qonqasqa kay mundo enteropi. Uyarinkupis, pero mana entiendeyta munankuchu. Noqanta niykima maypitaq kay Bibliapi qhelqasqa kasan, domingo qan iglesiaman rinayki. Pero tal vez qan nisanki, Señor, noqa yupaychayta munayki, noqa qhawarisqayman hina. Qan ahinata nisanki chayqa Mateo 7:21 kawsayniykipi cumplikunqa. Nin ahinata. Noqa kutimuqtiyqa nin ashkha runas niwanqanku, Señor, sutiykipi milagrosta ruwarqani. Señor, sutiykipi runas saniyachirqani, sutiykipi predicamurqani. Y Jesustaq ninqa, mana qankunata riqsiykichischu, ripuychis kaymanta. Qankuna mana tataypa voluntadninta ruwankichischu, hacedores de maldad nispa wich'umunqa nin. Munasqa hermanoy, ama thurikuychu, Diospa palabran sunquykita llamp'uyarichichun, yahnallatataq Diospa palabranta ñawiriy. Sábado nin descanso, chay cuarto mandamiento, quinto mandamiento nin. Munakuy tataykita, mamaykita. Y paykunata munakuspataq sumaqta familiaykiwan kawsay. Sumaqta tiyakuy, sumaqta k'amiy wawasniykita munakuywan. Tataykita mamaykita munakunki chayqa ama ima maltapis runapaq piensaychu. Ama ima mal kawsaypipis puriychu, tataykita mamaykita munakunki chayqa nin Biblia. Honra a tu padre y a tu madre porque este mandamiento es con promesa. Kay sexto mandamiento nin ahinata: No matarás. Ama runa masiykita wañuchiychu nin. Pero qanqa nin, Jesusqa nin sut'ita. Qan ninki, kuntan wañuchisayki ninki chayqa nin runata wañuchinkiña. Pensamientosniykiwan runataqa wañuchinkiña. Entonces chayrayku sumaqta controlay pensamientosniykita. Ama imatapis parlallaychu mana piensaspa. Qhipan mandam séptimo mandamiento nin, no cometerás adulterio. Ama nin casada warmiwan o casado qhariwan puriychu nin. Y kaypi kasallantaq fornicación. Ama jóvenes niraq casaraspa puñuyuychischu nin. Primeramente casaraychis chanta puñuychis khuska. Entonces kaypi mandamientos kasan hermanos niy, kay octavo mandamientotaq niwanchis chaynata, no hurtarás, ama suwakuychu. Y hinallatataq 1000 dolaresta suwakunaqa y 10 centavostataq suwakunaqa kikillantaq. Mana astawan ashkha qolqeraykuchu nitaq pisiraykuchu suwakunaqa. Suwakunaqa ujlla, huchaqa ujlla. Entonces, ninkuma wakin uchkitallata noqa suwakuni, ashkhatapis suwakuy, uchkitatapas suwakuy, huchaqa hucha. Kay, kay noveno mandamiento nin ahinata: No hablarás falsos testimonios contra tu prójimo. Kayqa uj mandamiento. Qam pimanta malta parlasanki chayqa, entonces suwakusawaqpis hina, wañuchisawaqpis hina, manapis sabadota hallch'asawaq hina, idolostapis ruwakusawaq hina, tataykita mamaykita manapis kasusawaq hina. Runasmanta malta parlanaqa uj mandamiento kasqa noqanchis ama parlananchikpaq. Mana runasmanta malta parlawaqchu. Qan runasmanta malta parlasanki chayqa nin hucha. Entonces, munasqa hermanoy, kaypi nin, no hablarás falsos testimonios contra tu prójimo. A veces warmis tantariyuytawan parlanku, kayqa ajina, kayqa ajina. A veces qhari, qharis tantariyuytawan igual parlanku. Entonces, cuenta qorikuychis munasqa hermanos ni. Qhipan mandamiento nin ahinata: no codiciarás. Kaypi niyta munan, qan ninki ahinata, ay, kay hina k'aytupuni kay wasiqa, kay wasi nuqaqllatapis kanman. Nin qan niwaq ahinata, kayna k'aytupuni kay autonqa, kay auto nuqaqllatapis kanman. Ahinata nisanki chayqa huchaña. Chayta niwanchis Diospaq palabran. Chayrayku munasqa hermanoy, Jesusqa sut'ita nirqa, qan pensamientosniywanqa huchamanña urmanki nin. Entonces, imaynatataq qan mikhusanki chay wañuy sach'amanta? Kay Diospaq mandamientosninta p'akispa. Diospaq mandamientosninta mana obedecespa. Chayrayku munasqa hermanoy, huchaqa Diosmanta karunchasunqa. Qan huchapi kawsayta munanki rayku chayqa, ninki hermanosqa ajina kanku, paykunaqa ajina kanku, pero mana qan chay ch'ichi kawsayniykita qhawankichu. Mana qan chay desgracia kawsayniykita qhawankichu, chayrayku a veces malta runamanta parlanki. Chayrayku munasqa hermanoy, huchaqa sufrichiwanchis, waqachiwanchis, llakiyman apuwanchis. Mana huchawan pukllasumanchu. Huchawan pukllasanchis chayqa tarde o temprano chay huchaqa lluqsimunqa luzma. Chayrayku munasqa hermanoy, arrepentikuy huchapiraq kasanki chayqa, saqey chay ñawpa kawsayniykita y musuq kawsayta Diosmanta mañakuy. Ñawpaqman rinanchikpaq Dios entre su pueblo ahinata niriwanchis. Números hatun t'aqaynin, iskay huch'uy t'aqaynin uj. Habló Jehová a Moisés y a Aarón diciendo: Los hijos de Israel acamparán cada uno junto a su bandera, bajo la enseñanza de la casa de sus padres. Kaypi Diosqa junto pueblo de Israelwan kasan. Mana Diosqa ni uj rato karunchakunchu, ni uj rato paykunata saqerpanchu Dios. Paykunawanpuni kasan. Paykuna de día puriq kanku chayqa uj phuyu tapamuq niyki. De diaqa mana paykunata calorta ruwaqchu 40 watasta. Y ch'isitaq laqhapitaq ama paykunata chirinanpaqqa uj nina lawray hina chaypi hatun sach'a hina sayaq. Y chay nina lawraytaq paykunata q'uñichaq. Ajinata kawsaj kanku paykunaqa 40 watasta, nitaj ropanku, nitaj zapatunku, nitaj ni ima thantakojchu. Wawaspis wiñaj kanku ropawan khuska. Chay Diospaj bendicionin. Kay últimos tiempos niykiña ajina Diospaj bendicionin kanqa. Ama t'aqakuychu Diosmanta. Munasqa hermanoykuna ñawpaqman ririsun ajina nisun la caída de Lucifer. Maypichus kay Ezequiel hatun t'aqaynin 28, huch'uy t'aqaynin 14 niwanchis ajinata. Tú querubín grande protector, yo te puse en el santo monte de Dios, allí estuviste en medio de las piedras de fuego, te paseabas. Perfecto eras en todos tus caminos desde el día en que fuiste creado hasta el día en que en ti se halló la maldad. A causa de tu hermosura te llenaste de iniquidad y pecaste. Kaypi niyta munan Dios, querubín. Pitaq karqa querubín? Querubín kasqa kay diablo. Payqa karqa lucero de la mañana, k'acha sutisniyuq karqa, lucero de la mañana, querubín. Imataq kay querubín niyki? Kay lugar santísimopi karqa uj arca. Chay arca pitaq karqa uj iskay querubines, iskay ángeles. Uj ángel kaypi karqa, ujnin ángel kaypi karqa. Y kay angelestas nin cuidaj kanku kay Diospa presencianta. Y kay urapita, chay urapita karqa vara de Aarón, maná y 10 mandamientos. Paykunaqa chayta qhawaj kanku. Ajinata. Entonces, kay querubinqa nin huchaman urmasqa. Pay karqa Lucifer. Entonces chayrayku kaypi nisan Dios, qan querubín karqanki manchay k'achapuni. Qanqa nin sumaqta yanniypi purirqanki nin Dios. Pero sunquykima hucha yaykumuqtinkama qanqa orgulloso kutipurqanki. Chay hermosurayki rayku, chay k'acha creación kasqayki rayku, qanqa dueñochayukusqanki kawsayniykimanta. Kay tiempo runa kikillanta dueñochayukun kawsayninmanta. Nin ajinata, tomarikuna, tusurikuna, mikhurikuna q'aya wañusun. Chayqa diabloqta. Ojalá kusakama q'aya wañuwaq para siempre. Pero kawsarimunkiraq nina lawraypi q'ulanaykipaq. Kay hallp'a patapi llakiyta rikunkiraq, ojalá mikhuytawan tomaytawan wañuwaq, pero kay hallp'a patapi hatuchi nanaykunastaraq rikunki. Mana qan wawasniykita Señorman apasanki chayqa, wawasniyki perdicionman yaykunqanku, hatuchis problemasniyuq kanqanku, y chantataq qanqa viejo kaspa sufrinki. Chantata imallatata malta ruwarqani ninki, wawasniyki uñallaraq kanku chayqa Señorman pusamuy. Wawasniyki hatuchisña kanku chayqa qan entregakuy Señorman, ni wawasniykita wawayis ni noqa qanpaq orasani. Oray, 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 ama sayk'uychu. 19 años noqa orani tataypaq. Kay tatay bautizakun 19 añosña. Chayrayku qaninpa día p'ampayamuni. Entonces kay himnota kirispa cuando suene la trompeta en el día del Señor. Chayta takirispa p'ampayamuni porque creeni pay bautizakun, iglesiaman qatin, rin, rin. Entonces payqa kawsarimunqa para siempre kawsananpaq. Haqay cielopi tiyan mandamientos, kay hallp'api tiyan mandamientos. Chayrayku mana mandamientos kanman chayqa mana ñuqanchik hucha rikusunmanchu. Qan kunan ñawiykitaraq wisq'ayta munanki mana 10 mandamientosta Éxodo 20 ñawri chaypi 10 mandamientos kasan. Mana qan chayta uyarinki chayqa munasqa hermanoy siga mikhusanki kay wañuy sach'amanta. Sayariy puñusqaykimanta, linrisniykita picharakuy, uyariy, ñawisniykita phiskurakuy y qhawariy Diospaq palabranta. Munasqa hermanoy, hatuchis bendiciones qanpaq familiaykipaq. Valoraypuni wawasniykita, familiaykita, tataykita, mamaykita, porque paykunaqa mana eternochu kanku. Nitaq ñuqanchikpis eternochu kanchis. Ñuqanchis q'aya mincha descansasunman chayqa, imapitaq paranman wawasninchis. Chayrayku qan mana eternochu kanki. Evangelioman entregamuy wawasniykita. Tataykita, mamaykita evangelioman pusay. Tal vez únicamente qan cristiano wasiykipi kanki. Entonces qan wañunki chayqa pitaq paykunata k'aminqa, pitaq paykunata ninqa iglesiaman riychis, pitaq paykunapaq oranqa. Chayrayku munasqa hermanoy, kay evangelio predicanaqa allin fuerzawan kanan tiyan. Mana livianamente hap'isunmanchu. Kunan diapis último día kawsayninchis kanman hina predicananchis tiyan. Hathuchis bendiciones, hermanoy. Diospaj misericordian qanwan kachun y Diospaj santidadninta yupaychay. Qhipan lección kama. Bendiciones.